Huawei Mate X2 model telefonunuzun ekranının kırılması çok üzücü, fakat bu durumu kolayca düzeltmek mümkün. Türkiye'nin tüm illerinden cihazınızı bizlere kargolayın ve en hızlı şekilde ekran değişimi yapalım. Tamamen orijinal parçalar ile yenilenen telefonunuzda veri kaybı yaşamadan hayatınıza kaldığı yerden devam edin. Açıklama bölümündeki telefon numarasından bize ulaşın ve teklif alın. Sağlıklı günler dileriz.